โยมครุกนี้โจมมือกันเลยเตียงสำเร็จบันเต็จเต๋อมุ่นหนึ่งอาตมาถวายการบรรยูโยมสดับปุถุศาสนาจึงพระสามปุตบานสมใดหนึ่งก็ได้จะสมุกบานโดยเตียงสำเร็จเตียงกำนูดรูปอ้อยมือเนาะยังเคยนี่เป็นประมาณ7 ปีตั้งต่อจำนวนให้รอจำนวนในมวยน้ำมวยกูยิ่งสัญญาปรวนเอาเวียตะบันเราคเนียกระแตะเนี่ยเราอดเมียนอดเมียนกับหลายดัชนีสันว่ายืนตังสมดูเลยเลยข้างดามท่าบักกูจังตาจึงอาจจะเราเคยข้างดามและข้างจองดิโยมเรียนกันเดียโยมอุตโตท่าบักยืนนั้นตระบันจับประโจลตรงนอกรูปวงนั้นเมียนยืนเนื้อกราก็น่ะนี่ยืนมือไปจมง่ายยืนเนื้อกราแบบนี้รูปนี้เป็นเนื้อกราภายในใช้ผู้ยืนเนื้อไปกราอุปนั้นแต่สมัยเมื่อท่าบักยืนตระบันเจาะโจลตรงน้องๆโดยโยมเจาะโจลน้องๆโจพลุกตัวน้องๆบ่เจาะโจลตรงน้องๆอัดพอดไปตะนังพ้องหายยังตังยืนสมโนไปเดี๋ยวยังโจลน้องๆนั้นยังตังยืนสมโนท่าตาข้างดามนั่งข้างจองเบียนเตอันเตเรามันเคยนี่ไหมนะยังฉลาดถ้าเราเคยนี่ครูหาได้บ้านอัดข้างดามครูบ่ยังจดตนามวยท่านที่จะข้างดามไปเติมมีนามุ่นนั่งติดยังจึงนอหอตอนนั้นเดียดเฮ้ยอันนี้ข้างดาวเฮ้ยอันนี้ของข้างดาวไม่ได้ข้างดาวไหนนี่เราไปเราข้างดาวเคยเวทเราลอยตอบท่าข้างจ้องกระลมเคยเนี่ยอัตโนมัติวิจัยข้างดาวข้างจ้องเขียนเทปประสันใบยืนเด็กน้องๆวิเลยแต่ยืนปลารอมท่ายืนเลยกราอันนั้นอันนั้นเซย์ยืนเลยไปกราดูยืนมือรุมยังไงอันนี้เซย์ให้อันจะไปกราหรืออันนี้เราเคยมาไปยืนจับครูนยืนเช่นกันนั้นก็ไปยังจับโยกลวนยังจับโยกเนี่ยเสียงจับโยกเอาไว้ต่างปูงนะจับโยกไว้ต่างปูงไปโจโจนั่งตายยังแต่เราเคยหาดาวจองดิลุงใจหรือโกโยมนาได้เมียนตลองเมาเมียนกายโยจะล้อมไทยใครแบบโซนนั่งแบบสามพุทธสัมได้ไปอาบิเชียมบุญเนี่ยโดยเฉพาะอาบิเชียนั่งข้างดาวแม่นี่นะเคยเมียนทอมกับทศเตโบสายยังเข้าใจนะแม่นท้ายเจ้าแต่สัมได้นี่จะเตยนะแต่ศักดิ์สาพุทธในกามันรอได้บ่สายนอมที่ตะกอกทิศอาวิชีแม่นข้างดาวนะปันได้ต่อไปยังโซ่โดยทอมาได้ยังเติร์โซ่พินาเติมมวยมันอ่ะไปยังตะเซ่ไปยังกู้ยังเติร์กู้พินาเติมมวยมันไม่กดเติร์จีอาวิชีนั่งข้างดาวมันเคยหลบได้เมื่อที่อยู่ทอมาได้ยมสับหลบโซ่ได้ไปบังสโกลยังหลบโซ่อาวิชีปัจจะยาสังขาราอาวิชียะทเวคือจับอาวิชีหมดอันนั้นโซ่จังไงทอมาได้โซ่ยมจับข้างดาวโซ่จังโจบอมอ้อยโซ่เบียดนังโซ่พิจารณาจ้ะวิตรจะจับธนามวยโซ่ด้วยไหมเนี่ยวิทากาปัญจุลก็ยังได้อุตจับดามปัญจุลแล้วมาปัญจุลไปอาบิชีมุนในจังเตยก็เหมือนแม่มาในทวีข้างได้เป็นนะอุตรกาปัญจุลเลยยังวิตรจะจนามวยอุทกองอัตเตมวยยังยังวิตรกาตึกเตี๊ยบกามเบียเมื่อหนึ่งปีธรรมนัตได้ยังลูกเตยยังลูกเตยปัตนามุนยังกวาดตานังมุนแต่เป็นเมนมุนบินะเอาทีแต่ยังจับไว้คงตะปางมวยตอนแรกเป็นเมนข้างได้เป็นนะผมจะล้อมาถ้าอาวิเชียนังไอ้นะทางดาวมาต่อสร้างไอ้สร้างไอ้อ่อนจังไอ้นี่คือมาชาติเถิดนะบ่สายแบบนั้นวิสมานั้นปัญญัติไปพบโลกนี่เป็นข้างดาวข้างจองไอ้หายแต่ไปพบโลกนี่เป็นข้างดาวข้างจองหายหรือเป็นพระหากรุกรงพบโลกนั่นแหละปุตตะดาใส่มวยจีบพบข้างดาวในพบโลกวิมีนาตัวมวยได้ยอมหมกยอมหมดนั่งตึกรงนั่นอันเดียวไปเลยนะหรืออันสมานั่นอันประตอเปลี่ยนนั่นอย่างไรขึ้นไอสัตว์โลกในกราปตอกตุยที่เราไปกราบมันออกมาเป็นกุฎอย่างไรกุฎโดยคำพิจารณาจ้ะกลาปะนอมมุกเกสร้างกรุบแต่ย่างมาชมเบียนใส่ได้เมื่อตะโพเลนั่งไอสระสระมันอันยังไงอันตัวทมยังเกปตอเปลี่ยนออกมาเมียนอันยังกรุบกระองบานอยู่กรุบย่างกรุบไอต้องเป็นในตังในตามาตัวกายคำพิจารณาจังกายกดกระปูนากระปูนาปะดาวปีตนาไวนาสัตว์โลกเนื้อบิกรอมกอดรังไปอย่างเตจีเลเลอร์ใช่ไหมเนี่ยเลเลอร์เดซากาตุปมุนเลเลอร์นะเขาเจตเจ้าล่ะมันชาตะเถะบอกล้วนมาด่าพุทธศาสนาครับเรียงยังเรียงนะเรียงจะเรียงยังไปท่าตะล้วนเบี้ยยมยมโจลมือรูปนั้นดอยกาตังเจสมโนสัวดำใบบันดอกนึ่งกาเกิดวิเพียบบ่อยเยื่อท่าประสันบ้านะยมกลับไปตัวนะกษัตริย์บาปุยงมีนคณีแต่งประมาณน้องตีนิ้งตระบาลจับกระเจาะโจนนอโจพลุกตะนองรุกนอแล้วขนองจมระแจงต่อปีนั่นบรรทออกมาจึงการที่สมโนโซธาตาไอนาจะข้างดาวในปุยง
Dương cái đầu mình khơi tê rồi bởi dương hiền họ thì chập trong nạ mối thà tận nắng anh chợ ba thạc hàng đám viên viên là nâng buồn nâng tiền nông thò mà chiến nó bị ọt biên xây sọc sọc ai mà coi từ bóng đáy từ tê và tọa máu phọt pi từ tê cứ miền bị ọt chẳng này thò mà chiến nó bị ọt miền chẳng thì à chợ ba thà từ bóng đáy từ tê và tọa pi từ tê miền bọt từ miền xây mùi prách trên màu miền mai miền ơi miền bập hụt nông thò mà chiến thì ọt miền chẳng thì ba vị miền á cứ vừa miên tập non khô nhung cận nông của các bà đưa và cả anh chẳng bàn mền gặp toàn đấy đôi trên đây dương râu mình khơi hàng đang hàng tròn tế và dân bà dương được nông nông viên lên tại dương mưa bị cào trẻ dương dầu luôn dương nước chân bị tận năng anh đang dương ai đang cả đây là rom kho thà hàng đá miến hàng tròn miến đảo miến lơ miến mục miến cào miến và chóp miến và đào một phát của miến này nhưng bằng cả bàn chỉ rương ra chỉ đi tiền chỉ bè chỉ ấy sang lộ sang ấy chẳng món á nhưng mà lấy cho mơ khlâm xa nâng tịch xây tới bồ tát na thì dây thả về chiền không thà chấp đạo dây bị tận nắng ná ta cùng vô cho lòng tham mong một kê đầu gần nâng mẹ đi cứ gặp bốn này dây bị cho nói nâng nơi không bồ tát na về đây bồ tát bồ tát đại bị ở về chiền nâng hỏi và đó ban bằng hai tháng à về chia nó miệng buồn thông thông phía xa mùi tiết cái áo chung thang an nhiên nặng an nhiên nặng hay nặng à về chia nó chỉ bị mà nghĩa để miền đầy bọn nghĩa an nhiên nặng rồi à về chia nó ta trong dây bị sấy trong thì dây âm phi tầm nào lợi chật nắng đại về vùng quê vùng quán đại về gần ngất đại về mình qua tới mình chạy cho bác chúng po rừng buồn giang thông thông thì mỗi tục khê ở nhiên năng lời tham lực bụt đề ca thì sẵn nó chẳng phải dồn nhộm tục khê ở nhiên năng sư mụ thị dê ở nhiên năng nì rốt thê ở nhiên năng mẹ kê ở nhiên năng nì chỉ phải xa bụt đề ca bà dương dây bị khám ái ta miền này thầm mạch tục khê ở nhiên năng trong dây tha ca đây mình ai à, chạy cho bác qua trở nơi tục khả rì sạch chạy mỗi tầm na chất nâng đại ạc miên phá nhà thế mình ai à, score lòng pin đi rốt score lòng pin sử mụ thế dạ nâng score lòng pin mẹ ca mình chê mình đăng rư thạp hiếp mừng ngất nhưng ngô lúc ca đại mình ai à, xoay nhau ca bất bộ trời ca bất chạy thư lúc ca bất châm bố kho bồn ý hai thứ hai về chia nóng tin đi mình men phép là ngất là ngông tham à na ủ thò gần nạ đại của mình chăm đấy à về chia mẹ này bị dương pra thì rồi đấy bị dương pra ở sưu sạp đây riêng mình chơi à về chia dễ sạp niệm bạn à về chia chạm mấy nâng là lấy bạn à về chia đó khi dây mất làm vô rồi xem xem cái làm vô các bà cái đã ban ấy đã tôi à về chia đó họ bà mình dần tới dừng vô à về chia tôi pra hôm nay tham mà nuôi nó rồi ta là ngu nó bạn fly ai người nhé lên đập bay lên xa lên xây tập mô lụ tia lụ đầy cua xa ru nơi crom từ bồn bị lấy miền ấy chưa đâu chỉ vẽ kê quan co à bị chia thay chẳng thế đó nhận đi từ thợ ba kê cho ba cho co kê là bày rộp trọp và tập mô trọp nó của mình giờ được xây tiếp cho từ câu tục nó khlèm luôn ai nó có chắc ngọt bạch tử ý chỉ vượt đây của à bị chia chẳng cái này nhung dừng dấu bị à bị chia nó tập ra thảo ca mình chăm ca mình che ca mình vô ca và ma ca mình bên quán tham đa trong rừng trong rừng vùng chăn chăn nàng nhớ nữa thà chị áo chia thà ai có thà tới mà mình dây khó trời nó rừng này còn là thà có lo máu dân dô bị áo chia nóng tập ra trong đây này tại này mẹ này mình bên ca mình che mình chăm mình vô mình đăng mình bỏ trời trong rừng tiền buồn tầng lại bỏ dân tham đa nóng chị áo chia chất đi áo chia chất cứ chỉ chất đại mà ai chạy thu được bốn hiện chất đại miền xa là thiết không mà chất đại miền cọ co chất đại vò chất đại ngất thần chất đại ất vấn lư đại mà ai ở thu lúc nông rừng tầng bốn này bán hai cái áp chia chất cả năng kinh dây bởi rừng áp chia kinh dây phải chất này nhóm và chị ạ bóng đó áp bẹp bò rừng cài rừng sổ bộ rừng hàng cài thế này dây ông phi phải chất đại mà ai miền vấn lư nông kho tầng bốn này thì sao của đời cá và chạy cái thế bị cái thả tốc khe nhiên này
sơ mụ thế giới ở nhiên này mẹ kia ở nhiên năng đi đâu thế nhiên này buồn khó đấy chất đại ập bên bên bình lư mình ai bỏ trời mình ai chỉ ba lo mình ai chạy lúc mình ai tùm liê mình ai bằng hai mình ai chạy tuôn bảo mình ai sọp cho mùi năng ca bật tăng buồn giang đấy ao chmô tha à vì chiên thì anh ấy để xa tha làm xa nó bị quê nhà quê hỏi mùi màu làm cả bộ sai từ mang dây cắt cảm chẳng nè còn là chỉ cả trụ trai một trụ ở đằng bầy xâm rạp ngay cầu tiên nhung từ sạp cho nó mùi mùi bị ảnh nghề nè nhưng dừng dây bạc mai dừng mà trụ ngày nắng bữa sân cho mình chọn cái thay màu buồn đọng tì kì tờ nhung sạp bầy tuần nè mình men dương được ôm mình che mình chăm riêng mình đâng dễ đọc niềm ban đã lịch rồi cô từ thợ bạc này từ thợ bạc đồng bên buồn và mạt ra chỉ vật chạc chi bây giờ hai tha vị chi ấy thế mình mẹ này à nó bây giờ hai chân hai tha à vị chi đầy om được cho cụ thọ ca đây mình score bạc mình score bon nó có chi chấm này trong rừng này có pro ta chất năng quyền bạn ai qua ta buồn năng hay bạn bạc bon nó quyền năng trong chất này đôi chân này có lo máu để dương dây thả vị chi nó bây giờ nào nó có mình đây mình đây cho nó mình trời thì tại không rương buồn đi phần nó chất đây là ngất là ngôn chất đây mình miên phần lư chất đây mình ai qua trời chấm cô kho tặng buồn đi phần nó à thầm Obama tha kho buồn nó được lời buồn xài chứ hay nộp biến Obama tha được nồm mùi được cặp bù cho hay lời buồn xài đó nè nè ca đây mình ai rầu lời nâng khơi hay ca đây mình ai đào lời lời nâng bán đó nè à nó ban hai tháp hiện về trong lòng tin hai tháp về chia lòng tin cana này dễ bị về chia phải chia tiết vào nè sẽ đáp thá này dễ tại vì pleasure chất đại với mình ai miền vật lư trong rừng buôn đi còn nó Obama thay chất bao giờ được chậm mà có thông đại về lọ chứ có thò mà đá lo với mưa anh khơi gì đối kia chất bao giờ tương lai nó đại mình ai miền vật lư trong kho thằng buôn đi mình po trời mình chặt lục trong kho thằng buôn đi ban hai tháng về chia thông tin đi à, lấy giờ mùi mà vậy mà tục khe nhiên năng tục khe nhiên năng được thông tin đó tổng đạo giờ tục hạ đây sạch chặt nhưng cả na kia này dễ bị tục hạ đây sạch chặt nó kia này dễ bị tầm má đây trai lẹ bay đại chặt bao giờ nó mình ai đảm bấy bỏ trai hay pro là mông gì mùi việc đối tục cả lẹ cả nạn chẳng rục dáng nòng lộn đấy tại đây group cho bạn mỗi cứ ca prai prul và tổ ẩm vi prai prul tam tầm na ở vi hỏi lực nông để dạy phê mỗi viên cho đó lại đạo mùi tiết để trở tại group cứ ca lạc đồ hai tục hạ hỏi tầm na group giang này rupa thoa niệm mà thoa rư thao vay vay tầng puông đại vi thuơ ca nó có vi thuơ ca từ tam mầm mát hai bề chai vi bằng nọ tròn lẽ cả nãy hai tha anh ta ở miền xây mùi đất tây nó mô bỏ cọp chia nó rừng nâng tỷ miền hai và nó tự miền phò hai bẹp ná bằng cao để phò miền bẹp phò nó cổ đa tu chỉ hai đạm bẹp bằng cao nó phò mùi tiền đôi mình xin đây với phơ ca về gặp cho bạn mình xin vì mình gặp một điểm đại dương thì về đây mình xin gặp bộ che kháng dương hai lục một điểm đại dương tự bỏ cọp bạn đôi khi này gặp giang này rụng riêng cài này đấy gặp giang cài riêng cài này đấy cứ tăng puông nó vậy cứ tăng puông đại hai tha anatta nó có pro tha tăng oan nó quý ất miền tua say đất tây đại hai tha sát atta nó lương pin nó hay mở bọc quả bạch chiên nó mở chặt chay nó thế thoa tăng lái việc group hai bạch chay của biển miền hết miền bạch chay group đoán tự miền họ như chi tầm nào đây thoa một chuyện hỏi chấm pu tăng bay giang năng tăng bay giang mấy nhá người chấm pu lại cái đã tăng bay mấy nhá sầm rạp nơi khnông pen đi bộ dương ai bàn trầm sạp đạp hỏi ai cơ thạc luôn này dùl nhóm sạp đạp nhóm dùl còn tại dương xu luôn này cho ta chật bọc bộ dương riêng riêng luôn bọn tôi ông bì sạp đạp dùl nông rương nữa bàn tay vì prom mộng này thì vì prom là bố sẽ đầy bà can mòm bọc luôn này thì à là bố đi thiệp chết sạp à rom chết sạp sẽ đầy bà can mòm thạc luôn ấy nâng dịch ấy nâng vấn đề tầm yên nhận tụi bây giờ bạn đang bàn lư chẳng phải anh ấy cái hai thằng ca bàn bỏ trời bàn trầm yul bàn trầm cật
bàn trầm tật tuôn bờ đây tật thệ bàn tay bàn ai tật đẹp cháu đây ra là chuyện gì hai đấy ban chồng nó có pro chất bảo vụ dưới nước việt ất đôi đôi tật đại việt ất cho môi tham nam mà thôi chồng á nếu mà mua lịch tật đó và sản ba tham nam chuyện mà mua lịch tật nó về về nơi cho môi nêu rõ rồi cho nam thảo được chuyện bài nó một đó tật số một hay là chuyện bài những viêm viêm lệ trên bị nhiệt bản tôi thà đối chiếc khăm ai đang tuộc chung những viêm lệ trên bị nhiệt bản tôi thà viết tập môi đã đối cho nên tụ bay thà được không pe đi máu đi được không sợ máy cá đi để dương miền phải miền phật sanh ban sẩm đại prap âm pi tập nào thọ mà chiết chẳng mà chẳng mà chẳng pi tay lại chẳng mà phụ dưỡng ai ban trầm sanh đáp đầy lõ cận đầy lõ với cha na đầy lõ ban trầm dùn hai từ tuôn ban anh đi xong khắc là đôi chỉ can đưa lại cả tài lệ cho nó cả và can mòm nông rừng xây xây còn tại ao chmu tha tầm lệ trao được phép chỉ sát chất bao giờ để tầm lệ trao phép chỉ anh những gợi bán này à tao đang chỉ ai bị chia để hai tham mặt ban po trời nơi tổ khai sạch thì dù bây giờ lư chẳng cận chẳng ở đâu nhau còn tại thì bấm hot caro nơi chạy đáy phụ dương vào rồi mày nè chỗ bật lên không nè chỗ mày bật lên không cũng chắc này bật lên nhóm nhóm phật bài bàn nó dừng lực là kho mùi từ tục khi anh nhiên năng chất đầy mình ai mơ khơi bò trừ chạy luôn nâng prom là mồm cho mùi nâng tục khả lạc nạ cho mùi nâng tục khả rì sạch chạy đăng đài dù đài lưu đài thả cực giáng có nông thoa mà chuyện đi vía cực nữ lạc khăn bày vía cực nữ chạy bạc bày thì mùi cứ anh đi chạy lạc nạ cục giáng sắt tài trâu tài dùng tạo tiện chân xăm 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 phù thơ mục nhận định đảm bay từ đâu cạp lạc đồ bắt miên xây môi nồng đồng thì nếch chỉ lẹ cả nạn nếch chỉ chậm bập nông thòm chuyện này nông thể dạ bê môi tụ bay thao vên đây lây cái đấy lẹ cả nạn thì pin nó còn là cứ cao đô dập hiện đạo đô vì mối tơ mùi tiền đủ chức năng đầy môi dẫn chừng khơi bên đâu mà đấu mình tại dập hiệp vẫn bảo với bên đó xin em thì vì cầm bông tay vì buồn tịnh mà đong tịnh mà đong đó kia mỗi đó về mỗi vì có đồ mà đồ bị nặng đấy tới kiểm bài nặng đấy đồ bị bài nặng đấy tới chỉ cầm tịnh thủ lý đồ bị cầm tịnh thủ lý cứ tới xây mà ở chỗ mỗi thằng đâu mà đóng cửa nhận thì nên chỉ tôi có lẽ là nặng tục hạ pro atha tăng đời nó sẽ hiện đau và ba vì ở chẳng lâu hai tầm na đại miên anh ấy chạy năng tục hạ nên tầm na nó cứ chỉ tầm na đại thất cao sẽ bắp hai phò miền hai bẹp đi từ miền thọ bẹp đi cá tăng nớ là đố bảy thứ tam hai bảy trái còn nó tam cho ròn tam cho bạc bảo vệ còn nó ất miền xây đất tây nam mỗi một chiếc nhà tròn tận năng hai màu bọc bọc chia và cá là rừng năng ở xây như năng bàn thì cho bạc thọ mà chiến nó đuôi thao bị bãi một tờ lại cho riêng tiên mà cá là bàn miền tờ lại cho miền mà cá cứ tha tăng bị đau âm tì mỗi cứ cho bạc nó về tàn chẳng thọ mà chiến nó về tàn chẳng ất miền xây mỗi một cái tận năng bàn công tha ngay năng tu to tới gần miền này cho bờ nơi con ông lộ nâng cao phận miên trăm tập bẩn nâng cài dân lưu đai lưu đai sạp đai cực đai dô đai tự tu lập rộng thật xóm hai phòl tam cầm đất nâng đai tam xa ma tập thể lộ cây nâng đai toàn tay sập hiệp phần chất bọc bụi dưỡng ai trở lẹ chào nữ nữ hiệp chỉ anh nơi ca bạc càn châu nơi ca sạp bà chắp đôi dưỡng luôn nơi sập ngay nó rộng chỉ sạch anh kê anh khóc trời xó mà mình thật lành mình xóa mấy cục bụi dưỡng mình thật lẹ chào thật lẹ bàn này thà phải ăn cá thế bạn ăn cá đừng à nó hoài thiệt không ai không chặt để chỉ ăn vị chia trong này thì mùi đôi chân này nhầm cận bữa ta ăn vị chia trong đấy nó bị đôi à vậy để dừng lọc xong qua là người liền che thế ăn vị chia đó là à chẳng bên này ta bị ai liền che ai có ăn vị chia chồng bạn dễ giống ạ mẹ ăn đúng nhóm liền 100 thế ăn vị chia nói chuyện bằng ngày nào mùi liền chạm mẹ nó ăn vị chia chứ mẹ ăn sẽ đạp kê mình cũng sẽ đạp chỗ lấy nhóm ăn vị chia đó là nó chỗ bằng ngày cái chi diễn và đạp tự đạp mình hòa với chi hết chứ quạt nó thơ thả cọ và ma đó chỉ vẫn đang à với chi đó là chỗ bờ bờ quạt phơi lò với mẹ mà nụ lò đây nó cụ kiểu hòa với chi mẹ mà nụ lò nó thành cùng hết đấy có bốn tay trong phải chạy tha với chi mình mềm miền đấy đội phụ dương thằng qua là lò màu chẳng tệ nè cả đây mà tâm lệ hiệp chị anh này ba nè văn hà ra với chi toàn đấy chất đây mình ai tầm lẹ nơi xa là chuyện phiệp chị anh ấy bán đấy
lư đai đằng đai cất đai vô đai tự tuôn bờ ông nông rương đằng đai sờ cho mùi nông chập bắp đằng đai aram pi bàn lư bàn đằng pi cất pi rương đằng mà đồ đối chỉ tự tuôn bờ ông chẳng đai bàn tay nơi tài nơi tài mình ai chầm lẽ ấy đằng bàn thì được chung chẳng á cụ thọ bậc chung về đằng luôn thái mình có anh không mau chứ nó anh chầm lẽ không mau chứ chẳng nhưng mà nhóm tự độc chung trên tự độc chuyện không ai trên việc chung chẳng mày mà tua không ai đừng cứ gì tua chung hay nè upa tiền dịch đây và can mòn thạch chỉ dương chỉ kê nó về vì trắng màu táo nó về sọc sạch vì trâu cho môi khi nên sọc cổ với nó ai tới lẽ chảnh mày tụi bây ngọt tơ mà đòi đòn tiến vô tới lẽ bạn tầm nào đẹp nhẹ tham miên tu anh miên khluôn hay miên dây để chỉ được bọc luôn miền sơn lan miền sọp chỉ thoải mái đá nó cứ thao bia vị trí vị trí xa là chia cho tam dương bao nhiêu hỏi à vị trí cứ chia anu say một bồ tát sanh cái bà bị thả anu say bị thả anu say rồi anu sẽ dễ ăn trong vậy thà bị tam cho môi dương nó mình đang bị tam bên ngay na thì mình tam đọc năm muốn tam tray cho môi dương đang tam đang bị nà màu nhưng dù nhưng score bị anu say đấy anu say nhất là lưỡi bị nặng cái miền đông là cọp lưỡi bị nặng anu say nhưng đây lưỡi bị thả anu say đấy nhưng à lấy dân dầu bị anu sai mùi mình vậy thôi anu sai nắng bị nắng vì mình này vậy được cái sàng lê chẳng như thà thì sạp lấy đường lê chẳng thì sạp bật tới thì trong dây sấy mũi đây bị sạt cho mũi sấy mũi tiệt hay sạt nắng mềm sạt tích tôi chứ lẽ cái nào sạt nắng mềm tâm sạt sao mà nhỉ cứ thà tua đây vì sạt cho mũi sấy à tua nó cao tăng bình ngày ná vì màu tăng ngày nào trong vậy chẳng sạt nó màu chua mình thấy nó chua nó đang bị chua bên nào đấy sạt hai mũi tiệt là lẽ cái nào đây vì sạt nắng mềm tao tao ai ai tao bà sợ bọ vì cái đấy nè ô thôi đi cái tao co nhôm chứ giờ lại liền chia đẹp và lại giống tao giống thu thu giống mấy lẽ cả nạn tha vì chia đẹp châu vì chặt châu cho môi dương nó đôi tha đôi tham ăn gì đại tài đôi tua không ai gì môi tua chúng nó mà đang tình nhảy giang mạnh thế này anh chàng hà nội sài và sản phẩm ông chỉ ngồi bằng hà nội sài miền sài đại phần tài được thông tin được từ môi ở vị trí chứ anh được sài trong dây thắt đây bên đây nó chặt bao giờ nó quên mềm mềm mất ngay nào nhưng mà thằng Obama mùi này nhưng sẽ đọc Obama mùi Obama thà bà sọc sọc á dường từ từ chị rài thiệt rài bộ cường rài thiệt bộ cường đại chứ bộ tỏ mô dương vô về từ châu lo mà xin những luật mô ban chị đại bộ tỏ mô dương này đại nó một cùng châu nè đặt cùng từ cùng một cùng từ cùng một đó về vị trời cường bỏ biết chơi chồn mà xin vẫn chẳng là dùng tôi bóng sợ từ sợ cường đại không sợ cường đại đang rướng là đi mà chế độ anh đi mà chế độ đại với châu này cùng từ cùng một cùng từ cùng máu và trời lệ khăn biết sao mà che ngào mà xin nó tua đại nó đôi miên chỉ vật chỉ ba là chẳng nhung dù Obama này thì đôi miên chỉ vật chỉ ba là chẳng vì muốn tua đại nó đang rướng thì đó về cùng thì trời sao đôi miên chỉ vật chỉ ba là che trâu nên là cả một hiện miên sai hơi đôi chỉ miền chỉ vật chỉ ba làng chứ mà xin năng dừng ai dây bàn ọt dừng dây thả đã âm tranh thì thiết đại đằng rước này lấy tới chia nhẹ rồi lực này để chỉ miền tu nhẹ là thật luôn ai như vậy nhớ mà dương chẳng ai nè dương chẳng ai nè mà nhôm dâu luôn ai vì các bạn đó trong chương tập pu tới bằng này mùi mũi đứt này cơm xin ở miền thiết nào mùi gì thiết đằng rước này ừ, tận đây trường cho này rụng tiền cài chất chết là giặc lắm bây giờ nhảy trên việc kia tự mùi nào có ra cả cả nhóm bè tới nhóm giờ mày cũng to giờ mày thà bây giờ bè thiệt tật bao giờ à cục tới mặt đồng và màu thiệt tật nó riêng cái nó cả bọt tới cái nó mặt đồng mà cả đồng tới cái này đồng chả đam nhảy riêng cái nữa họ và màu giờ bạn tới bay thiệt phụ thiệt rừng nó riêng cái nó cục tới mặt đồng cả một cái phục tới và màu giờ thiệt cả đào nó riêng cái cục tới mặt đồng và màu giờ thiệt cho nó riêng cái nó vì tân là vì cái liệt cái lòng ta còn cúc tơ mà đồng mình trăm ta bắn đắng thế chặt bình nhiên nghe gì phi mà rồi thả thầm môi cả ba này chết tiệt thật năng cúc ai tơ mà đồng hai hai ô ô tô thằng máy thả phụ giữa đôi miền tu khổ đời tây mới được đây chờ mờ à thằng con nó mới chết vậy nhôm được dừng dây mà xin nữa đội nhôm được mà chặt mà xin nhôm dây mà xin để che ngao ngao mấy cái ai giờ lòng thả ai miền luôn này à mà nhảy chân nhảy nhảy đặt cơ đặt cái này tới rồi đi bên thằng tới phụ anh gì vậy dương xuôi nhé của anh như thế và nó về đại châu khi của anh như thế đại châu khi nếp đang luôn liền thay như thế tới chuyện chẳng thử sự đây phòn cho lò mùi nó mới cao bao giờ mỗi thằng
hay xua tha cá tăng bên ngày nà tua mà xin cai bên ngày nà ăn sạch đây phòn cho lon ta miên luôn viên cá tăng bên ngày nong cả bơm liên trong cái món bởi dương vậy bài khai thác vị trí nó cá tăng bị phù mai em mà còn là miên tua cầm nạt nó màu bị tân nông bảo nó bởi dương vậy trầm nặng mèn tua thâu mèn mèn vị trí nữa ok tăng bên đó nó và để xâm thị vi nhiên cơ rộp chiếm xóm bà châu kia và chạy bên này thì và chạy bên đông tích bằng cả bàn thì sạc mùi nóng tới được tham mô sạch để mà xin cùng tới cô móc tua mà xin cả chưa rụp riêng phía mà nung màu sạch à tua cháy nóng smile cái này giờ mà hãy bao trong bản đa nhà năng chất nhé trong bản đa nhà tua nhẹ năng chất nhé à tua cho lòm năng chất toàn dây mà xin còn nghe ai mơ mơ ai Việt Nam viên Việt Nam nhóm đi rụng lên cài bao giờ nhỉ nơi không tên đi dùng cung rồi hỏi sẽ đây khoan cho lòng thật luôn chỉ xây nữa à và tôi học máu bị khoan cho lòng chẳng hay miền xây tiếng là miền so miền mà miền luôn ai nâng miền kề màu chẳng đại ảnh chẳng á mình mê là nà mùi tài lẹ cho bán thế không tin đi cứ bụi dương rùm mùi về và tay dương mà sắp xa đâu cặp và thật bây giờ ưu tổ bây giờ nhảy bản nhưng nhảy mà con cho nhảy tác bộ vi chỉ xây bộ vi chỉ thiết đây mà đăng đường mà đăng khnê đăng khnê về bằng cái bàn thì cá khoan cho lo mỗi đôi tập phụ nó cũng cùng chỗ này bạn nhớ mà sẽ đây khoan cho lo chẳng chỉ đáo là bạn hai thả vị trí cái hai thả tục hay anh nhìn này sắp hiệp chất đây về khoan cho lo được nông tầm nào lấy tục hạ đây xả chạy điện tục hay anh nhìn đang cứ quyền chẳng hai nhung công cho lo thả chụp chụp nhung cả ná ru nơi sọ ngay ru nơi thôi nhưng trong tầng ngó bạn đang lư vì mê đến ra ơi cả bao bì mặt tiền thì mặt chia thôi mà chia tiền miền chuộc miền bọt miền bảy miền thili tầm na để chất trong vấn na khơi chân lư chân phải chạm ngay hay trên tận đời này chết ấy những hai tha quả đây sao chả đây nó nhớ mà nhưng hai tha chi chậm này khang đã này ca qua rồi chó tuần đi coi chi chậm này này ca đời này nàng ca tại lại cháu này còn tái mền tục hạ đây sao chả đôi sao ta bán đấy nè mền riêng tại lại cháu bán mền mền hai ta đã đắng đấy nè thế cho lòng thằng anh Paul trời đời sẽ chạy tìm mùi hỏi anh sao ta hơi giống không anh đã trả đấm anh nhỏ đi Paul làm play đúng tất miền rom giống làm play tức hoặc tập viên đúng mẫu đôi đạo cực cù luôn anh sọc cực tăng thì dị bài làm gì mấy chân anh nó xìm trời mọt của dị bài anh chẳng hạn bọn cho màn tiền là ưu sọc tôi chọn bàn thế kìa ta bị cái thì bị xây thế à thật từ nào mà nó phải ai cũng sáng thì nghĩ mơ mơ tôi nhớ rõ là anh đừng đừng cực tất à đừng bị ạ nhộ nhưng cũng kia ngôn kia mẹ rõ mày đây đâu về chương trình vì tao chạy nhảy mẹ rõ là anh phải ai anh luôn nó được ngay đấy đôi chìa cả ta xây xây cái gì thật bất nhạc là cả ở miền tùng độc chất luôn ai nhỉ đã thật là châu là chúng nó như nào kia mẹ rõ là luôn ai được phạt thật là mũi cái này số số hai đấy bạn chồng mình cái môn này nó bỏ ra đây ta chạy một ôi lần thôi nhỏ là gì thả phụ dương mình bán pro là mồm bán bỏ bất tê dù này chắc tục thả chi chồng này này chất đại bán lụ rụ chiếc là chia sẻ mà tật hệ bài lụ cây nó phải khẳng đạo chia tầm nào là căn lời trời còn tái nọ mình cả đào phơi được đào phơi được đối thoại phơi mặc sai nó anh tập trả đào mà chỉ hiện trong từ toàn bàn đá được thoát đi còn đối thoại các bài ha tại chẳng chế nơi này chế thôn thọp chủng phụ cả trả chữ lắm nữa nè là tiết lộ đòn quật nơi này tôi gọi mặt trong miền cầu miền bọt ấy thì mặt trong vô cửa xa mày nói đúng mình toàn miền pro xa luôn ấy mình ta chỉ có mà mưa tới hơi nhau của bà chụp đoạt chụp tục miền cầu nói là anh cầu đập về cầu đoạt tới miền đầy tục đập về khơi dập hiệp chẳng tại đại đáp lấy chất chấp đáp và lấy bị hà hà ở trên biển mày nhiều mình chẳng hiện đáp đây mà đôi vô thả anh có bồ qua cái hơi nó ngay miền tây khác thật sắp xa vì mê rên phê hạ đập về bù chỉ để tam tầm ná này à bị thòm tới ý ở miền tù luôn phó còn miền sạch này nào phó anh vật và con cứ chơi cá con cho lòm này chắc bắt đầu riêng nuôi này mà sợ bắt can mòm lộn này thì phần nắng ấy vô cho lòm thành nắng ấy
anh bỏ trời đây xa trái hết thế nào ở thế nào ở thế à hiệp sẵn bao dương mà nhóm à ca cực chung luôn ai dưới ấy mà nhóm quên ra vô lại nhưng mà mà lưu thọ tôi chẳng bị xì bài là cả lòng trời muốn pro tài cam phát liền nào hai đấy tua sẽ rồi như pro tài cam chẳng tua sẽ ghê ha tua sẽ ghê rồi là bàn tiệm mũ khinh của bà tập bệnh đầm sọc này tua sẽ ghê tua cực luôn vì sẵn chóng ạ muốn đi play về chào là tất đại nuôi nai chỉ vượt tiếp tục và nó càng nghe vào mâu rồi rồi sẽ khát màn đi một là bò nằm vào màn đi và nơi này là hồn một nuôi nai chỉ vượt tiếp tục cua thôn thọp mưa lan mưa lùi mưa chồng mưa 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 đầy thùy mưa chồng ca mưa sai mưa bài tập mưa sĩ a sĩ vẹn gì bị cân tăng bị sọp cơ rụng tăng bị cơ ba là đó chồng chữ hay ấy ta tua ấy nói cần chẳng tua sạch tua sạch đây mình bỏ ra cả vật nó tua sạch đây mình bỏ là bom cho mùi nó để tham gia phải chạy những bàn trầm đăng bàn trầm lư bàn trầm dù trừ bàn trầm bỏ là bom rồi tập thể tại mình bàn bỏ là bom rồi thì vậy thì sẽ lẽ chào bạn thì khơi thấy khơi với khả năng này với chia bên trong này to tàn chắc mặt hại với chia nhung tôi mà xin môi đẹp cùng tôi cùng máu dạo che ngáo dạo mà che hết lên còn lên lên bàn một à tua che nó bị đau bạn miên của nó về sao tầm miên lên lên từ tua vô thà bị đau luôn ai giật giấy thế lẽ chào bàn phòng tôi vui dưỡng tôi cả máu miên chẳng lại chứ này là môi từ tesla tập ra tham miên anh vì nè miên anh miên anh mày ở miền anh mày lực khơi như rương tăng vị đọc cho nằm một chuẩn chuyện mà nè như rương sẽ đập rương tội mùi nhung sẽ đập quạt châu từ bọt cô lực tầng mà đưa đến cô lực tầng cả nó bọt cô lực tầng là bọt nì cô lực tầng bọt nhung sẽ có lại là sọc kiên xoài ở chuẩn chuyện mà năng quạt bọt bọt vào bên á thế thì là quạt tên đê cho chứ châu tự đo bọt nó tự chụp lốt có tự xô nòm vì bọt đất sản lúc của vì chú lực rừng ở đây sẽ chạy đi nạt ta trong miền anh với nói luôn dây thì phải vô được không chuyện chuyện còn thơ thơ bỏ miền anh ấy một cái đây từ chữ này chứ còn vô cả bận mở giấy có thằng miền cái dòng mình một chạm tới chữ lậu ấy còn sao có tháo đấy từ tôi đi bán ở miền cái dòng mình ở nhớ cũng đang dây thảm mình những miền sao ấy rồi có thằng con đại gì bài ấy con đại ngành được về vài trong quốc có thằng con đại chữ này nên châu ba miền có đất nhà nào kia chứ nhà lời tham mạnh nhưng tự nhiên tự kê tỏ tham mạnh mà phụ dương con chẳng đấy nè hay tỏ tham mạnh không biết ai nhỉ ai nhưng có đây anh đã nói có đấy ở chứ nhung khơi nhà vị chia bên chồng thế vị ất chồng thế khơi nhé áp hết hoàn cho lòng bị đau tì màu quá chặt đẹp hoàn cho lòng chứ chặt đẹp về chứ hai thảo vị chia chặt khơi trở lại cho bạn đấy bán đi anh chắc là nhôm anh chắc là hai thảo vị chia mày đã bị chia điện che bị chia mình vô là bị chia nó là lủng ngon bị chia nó sắp châu luôn chạm bàn play ball lô ta lên giống mày hai tham biên bị chia với giống trái giống vừa thả bị chia sắp vô cho vừa sắp vô mày riêng sắp vô thì bị chia đó nhầm nói cho vừa sắp vô ngày cái rồi thì mua bị chia chứ này nè nhầm mày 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 nghĩa bị chia kinh chẳng bạn đa là phải chia bốn nó thông thông năng lượng tập môi mà là bao nhiêu bạn này chìm đi chìm đi được khai bởi nhôm trong vô lệ thằng khai bán ở vị trí như vậy nó dây bị chật ai nhưng người ta lại ai nhận khác ta lại hiệp chị ai nhưng vẫn khác lại hiệp chị ai nhưng cứ chia sẻ đây con trở lòng này lên chật tập nó rồi một thò này mà thò mấy vị ở miền ăn trắng thì bàn tay đầu bên việt ta hạ ca nghe việc cùng như thức sao miền trắng đầu bên miền trắng thì lại chẳng là bán vô lên để cường đại những thì bị đau một tí ai như lo cái bò lòng này được định mình chỉ xây thì được chỉ thiệt bôi đầm mình chỉ đăng ấy thì nó về một trời nữa cùng châu nữa có một tranh thoa tham mây máu chạy từ đâu mà mấy anh đang bị đau miên bên nào bị hết thế anh đang chỉ hiệp với một bắt tu một tin này à giờ cũng nước bây giờ này để tham ưu thọ bao nhiêu bệnh nhung nhây chủng này đi riêng cái nhung nhây óm hay có bọt trào từ khang khang ấy những xu thật ấy kia chỉ sạch đấy chỉ bộc cuộc đấy miền anh miền tu luôn là bây giờ càng nô bên nó bằng dương sỏi bàn ấy ắt miền mến và tay được con ông pin đấy để cùng rồi hai ai ọt mày bờ liền bờ sợi bờ sợi và pro để cầm chúc này bảo việt tây chẳng hạn nào ai ai ọt đấy tham viên miền anh không hỏi
trời ơi tập nào nó miên anh mềm rồi miên bụi dương bụi ọt bụi dương miên ọt rồi nè chứ sao nhỉ phù phiêu chỉ sát miên chứ miên mai miên ở bật bật cỏ đó miên ọt rõ miên côn miên tố miên ọt đấy miên bon miên ba và miên nẹt phơ miên nẹt tu đó đi chỉ ca phân tì pì chứ sao mà tệ sạch trả trời mày bỏ ra mặt sạch trả thì mùi mấy anh cho tôi cho bạn thì lử đáy đâm đáy sạch đáy cất đáy còn tay tập hiệp anh luôn cho mùi nồng khó hô tôi cho bạn họ này ta bất phụ dương luôn nó tham thể ta chẳng miền nhau miền kề này miền nhung cung kia miền đã lai vì tàu này miền đại hôn sai miền a si ra đây chẳng mà miền ốc nhà miền đã rộng si miền đã chẳng bảo kê chẳng miền chứ miền đã chui miền đã bảo ra đi mai phục nhóm âm pơ chỉ phải dạy đó cái hai tham pơ lò chặt lõ hỏi cho gì phải dạy đó cái nâng hai tham pơ lò nẹ thương pơ nâng hai tham pơ lò tập hết chặt đầy rồi như riêng cài từ thứ ba kế nếu chia sập hiệp chợ đã cọ nẹt thừa nước hai tập tiền nẹt bầm ra nước hai tập tiền nẹt na thừa nước mang từ tuột phò viện nếu chia tập na cam phò nếu chia cà bật tích thay nếu chia cà bật đài cà bật bài sao mà tệ sạch chặt đôi chân năng đầy đi dưỡng ba bị khóc máu là vì dưỡng đom dưỡng sâu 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 thừa chỉ rụng riêng liệp quá chả cả bách trên chỉ chức năng trên chỉ chan miền thay miền thao miền cha miền bay ta nó chỉ cà bật đấy thao cà bật ta nó mình vẫn là mình may miền cha miền á phụ thao miền thái miền á lo miền tôi thông miền này mình có tham mình miền lúc chỉ cao vấn á nên nói thật bạn để xài cao vấn lúc chỉ cao vấn á bây giờ thì dây tam làm nào nó xua thật là dây khó rồi dây trời thắt khó thắt trời nó không thể đi chỉ cao vấn bảo hộ gì cho cao vấn thằng đạo cao vấn thằng đạo này chỉ năng đẩy thao viên trong mấy nhóm lư trong đại văn tay tu được bạn theo à rõ mặt à rôn sọc miền không mình lại chào bạn này nó còn đôi nhiều thôi đại đại tôi giang khởi những gì bài cơ tăng vì câu chuyện lại mình cũng đọc lại không tham viên chẳng à thằng má phải chạy nữa thà dương để dây tay mua giùm nói thế mà bàn dây thằng bốn đi tôi mùi máu thằng đạp càng dây vừa đứng được cái khu vịt nè để xin nó bật giờ mua nhôm đang thà thằng rộng à bị chia bên chắc hả mình dừng liền chạy ta bảo bị chia ấy trong trận bên quan quy ra rồi mình nâng ấy bị chia ấy trong mấy này quan đấy trận đại viên gần đại bị phong cho lo nông rừng mình lại chào bạn chứ anh em mình hai ta bị chia thấy được không có được sáng cái gì tầm này tầm nào nó to tí đặt miệng bị chia miệng này đi đấy cho bởi chất năng chẳng bà sân bà tầm rung chất năng viên miệng bị chia chẳng các việc bằng cả bạn chỉ xây bị chia cả miệng sang khá cả miệng này nên này khởi nhé là nhung chụp ATC à phải nhà cho lại mượn này khởi nhau nhung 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 khinh nhung khinh pruin tì pì đấy nhưng dây bị ảo bị chía mà nhá còn viên men tì muối đấy còn là ẩm cả bị viên nhung khinh miền sang khả miền bị sang khả à bị chia ba chia giá sang khả ra bị bẹt nên dây bị tầm nà cả dây bị pruin bài một tầng chẳng bởi dương dây bị chạm với vị chia lốt từ sang khác lốt vị chia dạ thuê và số bậc là mì điện bậc sản phẩm miền phí nữa miền vị chia bài giá sẽ nhà vị chia dạ thuê sẽ vị chia bài giá anh dây bưu đường tầm nào cả mỗi nó mới cả mỗi nó mới cả mỗi nó mới cả mỗi đặc biệt vị chia dạ thuê dây bị trả mình và mỗi nó lốt mỗi của lốt mỗi lốt mỗi lốt bị trả với nhé dây bị tầm nào cả nó dây bị tầm nào lốt nghề rụp đấy cứ chia vị chia bài giá dây bị tầm nào cả anh dây bị vị chia dạ thuê đấy dân sự tầm bôi được bạn này. Nhưng mà bằng cả bạn chỉ sang khá ta sang khá sẽ tầng sang khá nó cứ chỉ bị hai từ lơ phải chặt lo cọ bảo phụ dương rồi nên nhóm mơ tầm rung chặt bảo dương cho chặt bảo dương miền trả rụt chết đó sẽ lánh của miền sắp của miền chọn bán của miền nhọc nhó đẹp đấu trái trả án lớn lớn của miền khăn bật túc mua máy có hoa cả hai tiền tế cúng cho ngọc khiết của biển khi chơi bài đấy cả rồi na anh đặt ở sau tô tôn trong chui sân đau phần này sân đau không biển là rộng bò chờ rượu rộp chứ là cổ xo là phổ biến à cổ xo là phổ biến có phép đẹp màn dây mà nhắc phía xa phải chạy cái tiếng hai cổ xo là cổ xo tại phía xa đã rộng xài giống như thế chặt bỏ bụi dưỡng lo của miếng là cọ của miếng à tầng o nâng cao trên biển là tham miên miên cá phòn cho lom trong bánh răn bàn miền là phụ nâng bà nông lên miếng này gọi miền này
nhưng mà tòa phụ dương tòa phụ à tòa miền Abiyah mình sẵn tòa chặt nó à chặt vào phía Abiyah miền sẵn bà miền bộ này bà nó ăn miền đấy bà nó lố bạn ấy gọi miền này rồi anh ấy chia chấm hai bà nó thì toàn này à tăng oan thì mấy nhá à tăng oan thì mấy chia chấm hai bà nó thì chấm hai bà hai đào mình thì tòa tầm rong chất về quan trong mình bà miền bà nào lo có đi miền à mày thiêng thằng phí đi miền vì tha sang khá nó vô được sáng miền bảy bài này nhung thì muối coi nhà thì sang khá thì miền vị khả đạo cứ bay của sò tại lò chất này lõ nè khai thác bò nhà bị sang khả đó bếp này cọ cọ bình tù giang cười nhục bồn kế dục làng đi cần thứ mấy giờ bồn kế ba nó lộ vẹn cả thứ mấy giờ đây về bạn bà ông chồng thứ mấy trong làm về bạn nè à bài nó nghe thả an ninh cả thả bò nhà bị sang khả bài khang ló hai thả bò nhà bị sang khả bài khang có hai thả à bò nhà bị sang khả đợt về mà bay tiếp theo thằng này gì về sang khá này gì về sang khá vậy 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 bị bay của sao lại bàn tay của sao mà được của sao thả chiên đó vì miền ruộng chết mà bay tiếp lại phụ dưỡng miền thì phụ dưỡng anh miền là thoải mái này chả kẹ chết thằng na chú ý kê ăn đất kê ấy chắc đấy nhá sừng ruộng chả ba miền bê ta chật miền mụ thì ta thoái rằng phụ dưỡng bàn thằng này và tay miền đấy miền miền chết nóng chật đấy cứ chật đại vật hạ thấy bằng cả bàn chỉ lầm đạp chiên là chật phụ dưỡng miền thì anh nên chỉ bị sang khá như cái Arupa của sao nặng phù nó à lấy là hỏi chứ bạch khoa bị anh nên chia đồng tiết đừng tập phí của tập bà này tha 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 sang khá là sang khá mà mặt nó đại giờ bay thằng phim này lo này cơ anh nên chia được này lo đấy anh nên chia bị sang khá vì nó này lo đấy bạn tập bạn hai chung một bài thì cũng bị rung chuyển một bài thì bị không bị sân than thoải mái nhóm mà a thằng phi thằng bay nữa đại việt tây trên trang bán vị trí trăm hai bà cha không thể a thằng mau mà tha tòa miền đạt lớn ra bàn miền trăm hai lớn bàn miền sao mau lớn bàn miền cầm đại lớn bàn miền sai lớn toàn này ôm mà tha bộ nội sai lớn cho bộ miền lớn ấy mà ở miền sai lớn bọn miền đạt lớn sai lớn miền mồi này vô tầm nào là tên chắc mà các bà pro như bàn trời chẳng à vị trí bàn giá thằng khác đang bàn phụ dưỡng luôn đấy, promin ở vị trí nói bàn đường miền lo còn chặt, bà này đạp lừ hận lần lộ ruộng còn là chặt vừa cà liếm loi to liếm chặt lo của miền chặt lo của miền toàn đây nhóm toàn thằng đấy toàn thằng đấy thì đại phần khác nè nam đạp mình vô loi tại mà chặt sầm đồ bàn đạp vô đấy nè đại châu cày thì ai đạp xả thẳng tầm đầu mưa đất sai ảnh bài chỉ pì ấy vô tầm mũi mình cột tí sau làm pì này tì tiền ở nơi quê nhà nè à vị chia bài chỉ giá sang khá lúc tầm biên à vị chia làm chợ sắt bán bàn à sẵn than chợ lo chợ đó rõ về miền bẩn lúc bạc hàng đá mà đi có ở đây đội miền đội ở vùng mà nhắn được tại lúc tầm biên đạt nước mình biên sai lừa sọc sọc miền sai lừa miền đạt nước cứ mà gì toán đây nhung ca đại khăn chất bảo phụ dương sọ ngay nâng nơi miền chất o nơi miền chất là bay trên mình cao bay trên là cao đấy nè thế thà bay trên cao cho nó dùng dương tự bay trên dương tự bay sai lưng trên vì tìm đạt tương bản bay cao đấy nhưng soi mới bay cao đó từ bay sai lưng ao việt đại sơn là vì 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 đạt lưng mỏ hết đấy mẹ cao thì tâm lên cao để bay cao thì cả miền đạt lớn sai lớn khó trên mỏi tụ bất cả thì đôi khi này nếu không phê đấy bảo bảo phê chỉ bảo phê chỉ dương nữa mà đây thay dương miền rom thay dương chỉ sát chỉ bộc cô chẳng tạo vì miền bao chẳng du hỏi hiệp hoàn trả lõm được nhẹ bao chẳng du hỏi hãy tự bay chặt lo chặt lọ chạy mình biết cái tầm miền chặt lo chặt lọ đôi khi nó chỉ thoa mà đá thì cả bao này bao giờ chị tôi pro tài cam cho mua rom cái vì tay hộ cho nhà bụng bảo lo cả bảo lo cả biết tập phê được thì lại chào bán đấy nè lại cho bạn thế nhung ừ nó thì bây giờ anh dạy bạn nghề nghề đào phê sang kha nó mà bài thì đào phê biên sang kha bằng co ban thì xây thì từ tiền à từ một tiền à hỏi thằng biên chặt bạc chặt bon chẳng hay bằng cả bán nó bị pạ của bình nhiên này thì sao phải lấy cả bị pạ của bình nhiên thì sao chạy tiền miên ở đây tham mà
vi phạm cả vinh nhiên công kia xe thì mới bay cái này xe vi phạm cả vinh nhiên thì công ta xe chưa đến bên nhóm nhôm quật cái lệnh mới thế nhẹ nhàng ta xe ta tam tị thơ mà thế mà chưa đến năng lượng riêng vui như sông là vi phạm cả vinh nhiên nhưng sẽ kia vi phạm cả vinh nhiên đúng thì sao mà lấy là mình dùng trong dây thang vinh nhiên đại chia sầm lo vinh nhiên cả niềm mà thoa thắm bay niềm mà thoa thắm bay để cả láng pro niềm mà thoa cha mà Obama thà bởi nhung đột lương ở đấy tụi bởi nhung bởi lương nâng cái đó nó đầy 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 dân nôn đầy tên lô đầy khlô đầy tên lại đầy bên đời chậm ngày đó mà phê mẹ nó cho bà đàm kriêm hỏi đó mà phê ngày cái đó kriêm kriêm cái mà càng thì xua cả đi dạy cả đi dạy lương đó đấy nó à trong ta đang hơi nữa nhộm ăn cầm nào bị cả đập chọc trong trắng trong kho trắng trong trung trắng bộ dương thượng bân thượng bạ này nó mềm thứ mấy cái thì nó chất bình nhiên bọc mềm thứ mấy nó có để sân thị nó sạch nó có đọc chiếm thứ mấy nữa nó để sao mẹ này chỉ hay và ta mẹ đi lột tờ thì mẹ là đang hay cho bộ pro anh tờ sân với chụp nở là bộ đi và lấy cả lấy cả trả hỏi từ tí từ đầu mơ mơ hà cho mơ tà nà anh châu tiền chứ anh đi đi lọp tiền anh đi đọc nông rương thì anh đang mê đến không biết thế nào đi đến lọp lọp hay cho bộ châu là bộ anh nhau bị pro mà lắc đổ bộ mày bị rơi chứ thỏa mà ra tạo đồ tạo bộ tôi được chư chẳng nhưng mà quả rượu rộm tầm này quả u men chư nữa để chặt ngọc cái chun được bên nó men chư đi đã kia lắm tôi còn đồ tạo bộ bị rơi chẳng tích thật hơi như rơi chẳng tích thật rơi chư chẳng tuần tuần nó mấy được cái đàm những cái đồ tạo bộ thì tầm này chẳng tích thật hơi nhanh đà cái kia được bệnh rằng cái bộ bị ngọt nó men chư cái bộ đồ tạo bộ nó mì điện thoại thà cái mì điện cục tịch vừa tới trên điều mà thua nó trên vì năng mối đầu từ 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 đầu bỏ tham mày nói cho nó cả nạn đồ nó hỏi thỏa mà đá nó cả nạn đồ nó về về bỏ nó về cho ai về tuần tuần việc về về đôi về đôi trừ rằng tờ mở bàn về rừng mình về chia mình cái nhé là lấy anh dây cho ba chiếc môn đấy một anh sau chiếc môn đấy cái nhé chia chặt bàn là giòn lọt thế như vậy trong nó phải nhôm làm đằng này mình có tên dây chẳng phải nhôm mình đang vừa mà rồi đáp chưa mà đằng nạc là dù là mình nhớ bà khơi nhé trong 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 tà nắng ạ trong tà nắng ạ sầm khăn tà nắng để cho anh kia chơi ngon thà cầm nào cả thằng mày nó mau bị nắng mau bị nắng mình phải sang cái nắng mình phải ăn cùi từ đây mà sang ấy mà phải sang nhưng tăng cao thì sầm đỏ phải thì bỏ cho nó sang tầm đâu lo mà sang phụ ở cọ đấy vì sọc mày nó sang tầm phụ nó đầy dây coi gì trời có tầm sang phụ hoặc à bọc rục liệt bò đang đấy phụ nó ngay để thôi dừng vào vì mình chỉ non từ mình chỉ non rồi một rồi mọn cười như đó khó đó trời bạn lấy bộ ẩm chụp đợt ở rồi ấy đợt ấy cloud rồi ấy cháy để được bật về sport cho bạn đợt ấy cloud rồi ấy cháy này nhưng mà bài vùng cái chỗ thì chờ thằng má tôi chọn dây thập phương thành công đây mình chọn chỗ nó pin sao nhưng mà ô tô họ đang chơi ô tô họ lên chỉ cầm đất phong thì cực thật ưu thọ thả bởi dương bật về Facebook mẹ nó sọc dương dương bật bàn thả bật lại sân về Facebook thật bật mà bật tê hãy thầm đã tập bật dương phụ dương cho bạn nghĩ từ đó phải mùi à phải kì phải TikTok à là gì TikTok mùi cho Telegram bạn chơi nhớ mà TikTok à thầm thần nia tục môn bong thầm bật khmai phải TikTok phải thầm mặt khai lo bẹ cả đá bật tê TikTok mẹ đối với Facebook ấy ná xây của miền này câu ca này tê tóc với không bị Facebook với Facebook bây giờ bây giờ dương còn là tập xe phía em mới để mình xong mà rung kiểm bơ hằng xa rồi chỉ bị áp thêm rục hiệp anh thì tôi bị bắt mà còn tay tê tóc ọt dòng tên nhưng tê tóc anh miên câu ca bật vị nào mùi tệ tông của mình hay dừng kriêm rưu rục hiệp nào về chuộp đòi chiếm đòi xây được vẻ rõ mớ còn tay bây giờ áp thêm với bác mà cho họ mà ra đây ô tên á của mình về trên và trên sạch và trên cô trung ở đây là bay sọc cục dây có biết hai tháng không hỏi chứ nhưng mà mày mà bà mình nghĩ tới para đang khai tới chia bạn đai tầm rạp được tầm rạp ảo của rung đó của mình với ta với ảo của rung mẹ này ôi để mà thay nhanh ta mà khai tới sọc dương được chút không thôi bây giờ mình được trả cái chữ của ba này ọt thế này rừng một bộ tên nó nhung khẳng mà thì tập này hay hay sao mày mới
mày mới bật nó mình nghĩ tới tiktok hay bơ nghĩ tới tiktok là tập họ là có đọc lại thông mũi để cuối rồi cứ chuột bẹ cái đào tì nhưng tì mùi đọc về tì pi nhôm râu khlâm xa râu sạch ca nó cạp sọc sai vì sấy mùi vì cầm đất ấy mùi bán tì rồi bị tàu nó bán tạc lấy cái lấy tì lên sai buôn pram để tì chứ nó cho rương bỏ chiệt buôn pram để tì như khác này khlâm xa râu kho râu trai ấy mùi buôn pram để tì thư cả đó ở thế nè cạp sai thua nó rồi đấy ở thế ừ, khởi đấy khởi vị khởi vị đi hết dân trong dây tha rương miền phải giỏi bọc mai ca rong cho tới thua nó cứ lên miền hỏi môi tiền kho môi tiền để trở đằng thả giọng ngay á bởi tha nạn na rong cru ấy nó nghe ban cho tới thua một bên bạt đây bạt lấy nó sang là tháng này tòa tầm nó rọp quan rọp sai nè nó chui sai chui đằng lư hỏi miền tầm bạn đài về bộ năng tiền để thua ấy đằng lư đọc này rồi tha bị ba rồi tha bà rồi tha bị ba trong đó thế đằng lư cho đơn vị tới việc khai khôi mốc của đó thử buồn về cọ về khai khôi cả tự do và bỏ đó chết của đó sai tới sau tháng ngày miền tàn chăng phong ở chỗ bà bận ở đằng mình bộ cặp rồi bộ lộ tham nhiên bộ do đây kì vượt bị bàn này bàn nào tôi vượt bị chơi vô bàn nào thôi hay là nam miền rừng ấy mới tôi gặp là nào ở thế nè thì thấy cho ruột bao nhiêu miền tha bạn đọc sai đây mình gặp là ỏi ai không ai đọc sai bàn đó miền rừng này đây là nào tôi thả bạn đây thả bạn đọc sai liền liền đợi dùng nền là ca kèng hay dùng vô tạo chiến chiến đọc sai tầm một lần nó miễn thế to anh ta răm rai dây rõ khai nóng lược lạ lược bắt đà hạt cho hạt liên hộ ba đọc sai môi tầng hay dàng dàng nông thì sao bật bật là đang quấy những cái mấy ừ thế nhé vì o bà na thôi phụ khối khối nó bình trụ bọt o tại bật à họ đọc về thì mùi tiện nhộng mày dưỡng sơ tái sai sắp hiện rồi này bị chia chun đại độc và giao dòng vi và bọn tăng ca lúc đô online tăng ca rộng xì không thể phương khô sản xem xin ca sắp xa không hôn dễ thấy vẹo quân bận đai nhanh quá bởi bật nó bị bật xe tất cả bị chia chun nó sai sắp hiện rồi nó dựa dây bởi đường cạp sai ở bộ đường thua đường ái nữa vì mình thì sẽ tất cả chưa làm gì thua ai cũng sai lên cả đó nhưng sai khác tức sai TikTok cũng sai cả Telegram với chứng yên người men xa thiên đã bao bơi chẳng to tại đại châu làm ta người men chấm ho anh ấy được đăng tải những cồng dương những bầy quan những cái phần đó mà này hát sắp đấy thế như đồng trái nè tam đan phòng bay mơ nè đập bên nè đã còn giấy kỳ rồi chỉ đọc ở đây kỳ rồi bay rồi mà nó này trong ta cười nhận từ thế là nhọn bàn này rương sả lạnh mê này nhôm sả lạnh mê trai sả lạnh đôi sả lạnh cầu tham gia dây biển trong này đi bà nhôm sả lạnh mê nhôm trai sả lạnh đôi sả lạnh cầu nhôm ca sả lạnh cầu sả lạnh chẳng mày nhôm đọc ai là cầu nữa mà cầu nâng nơi xiêm thế những đọc tam mà luôn mà cầu nâng về rơ thế đây mà kháng chạp cầu nói rốt đây mà kháng đọc ai là thôn thì sả lạnh mê cái trai đi con mê đây này nhôm pro men pe khá ca tham gia chặt bom mê cứ quạt phơ tơ tiếng phải nhá thưa tới tiếng cầm hâm thưa tới đây bà hai ai tha pê lên quan tâm đại chẳng còn tai pê cái có cơ sở thằng mày ấy anh không ta mà lại chẳng khả mẹn tên này cái nhé đó bên biên côn trai đây là anh mê bật bật con á cứ trai ta mơ ta ca sầm lại chất bằng con không trai trai luôn là trai tha là trai đây là chui ca pê ca sầm lại chất bằng con cái lùi khó anh đang tuôn tí bỏ nẹ bật xa tuôn tí bỏ côn trai vì trai thơ chứ bà sẽ là như là thả bà sẽ là như quát vì trời ta tam mưa ca tam ra chặt bọc quạt bóng tha thời dân trời rung trời men chạm tam mưa ta quạt bài một tuần anh đang tập video phong nhỉ tờ lạnh mê đi tờ lạnh mê đi tờ lạnh cô ba là mình khơi phong thông thông từng ai đang tập video đang xây video phụ này còn là tao tham ba toàn thời ấy không còn là quạt dây lớn thật thế này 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 dây lớn dây của mình nói đắng không thả bự bật á anh bật tận quốc hàn trên cái cứ vụ anh cào sọc này to ba bạn ấy to ba còn gì của miên lại đăng tài trên kịch ta miên được bật đi nữa à ai đây lên Facebook này chạy một à còn trời bật từ cụ cụ nó về chẳng à đang nghe nhôm giờ lạnh mê đi giờ lạnh cố bà chẳng biết còn lọt thành chứ tôi tìm mỗi ba mình chui cái tiền tôi tung đi để cả đòi tôi tam chết mình phụ rồi à đang nghe lại cái này thằng đợt đợt rồi cloud rồi ở chờ
người ta chưa rồi đất đất mạng xây đất đất cloud bóng đội trời rồi mỗi cái gì khác đấy đất mơ được tha mình đất thế rồi rồi chai của đảo đất nó đất đất ở bàn gì thì đại chai không à à đất ở chân cái gì cá chai cùng chân của mình chọn chân chai cùng chọn chai nè phơ tàn chân hay dùng tô phơ thay bộ phơ và cá lố mình có lúc lẽ khan bánh thòm chuyện năng thế nữa sang ca về nhiên bảo bệ này bảo ca đủ với không bảo ca chôn phụ nâng tay vò ghê vò lại bảo ca phụ đại ca bảo ca phụ phơ sang kềm biển biển bờ tê kê chliêm biển kê mày dưng giờ lại giờ dọc trong ruộng đây là một bù mình có một ca phụ này chất khang một biển biển mà em chụp nhá thế nhé thà vì ông cho người na mà đồ ca mà bẹp na mà bị tua sang kha vì bẹp nụ vì bạ cả về nhiên này là tập hò lại trời biển thay nữa là say từ lỡ tá sắp nóng thơ bọn được thử bạc bị đào một tí ta chia cũng so là sang khá rứa quả có so là sang khá rứa quả nên chia bị sang khá ban chia bình nhiên thầm mày cầm nào thầm mày nâng về mau chứ mà nó bạc nhỉ lo cái bạc nhỉ thông lang được thử ấy thế thế nhung sang khá đập bài trị giá bình nhiên này sang khá đập bài trị giá bình nhiên này mình chẳng có bà đệ xoắn thị cầm nào thầm mấy nếu không có rộp chiêm mà đại cô có bây chạy mà gọi sát na để bà cả cấu sát chiêm đại phụ dương và đó là ai kê cấu nó là thông tin nó cấu dương và đó là ai mên và đó tạm rộp chiêm và đó lại càng chạm bài tức còn tại vì nhiên thầm mấy để miên láng mình mên chương để bà đó thì chẳng hai bàn chỉ cấu mên đối mặt này nè mên thật cấu cực mấy bài cực dòng nó cũng mên chất vì nhiên sinh nhé số thật chất vì nhiên nó miên mà bị nào tại đại miên thâm mây nó phong lang thâm mây nó lấy ra sẽ chia bạch cháy cứ miên sang kha chia bạch cháy đối lượng để dựng đoạn này cloud cả để nó miên cloud khó tới đi miên cloud nó được thật chuông mà nó bị chênh bị lượng nó họ rê tới từ tung lên lập chờ nó miên trong này từ tua cloud chuông mà nó bị cắt lên lập chờ nó bị cắt trong tận nong bị bắt đẻ tận nong còn tai miên là nó chia bạch cháy miên đá lượng nó chia bạch cháy vì chắc là nhiều bạn biết hay bộ tất cả là nó lọt đi à lâu bạn đang cho thì một phát tất là to phải ạ tiệm bằng cả mà ngày tiếp nhau bạn chọc ngày đấy cho năm liên tục học bụi dương bằng chọc trầm là bị chia sang kha bình nhiên là sai ạ tiếp chọn chọc đó tị bày và nó dẫn cho nhau phải bằng cung lia lũng chắc hữu ăn đang to liền cái thị môi